Maniitsumi illu isikkivigissut tummerakkaat ilaanni isersimavugut. Anders Rosingikkunni. Piniartoq 85-iliilersoq Anders Rosing oqaluttuartinniarparput. Aallarniutigeriarlugu illit nammineq peroriartorsimanerit Maniitsup oqaluttuassartaa tikissuat ilaa. Tassa ilitsoqilerpunga aatakkunniilluta aqqullugu ataani. Maniitsup illoqarfiisa qeqqata tungaani avannaata tungaani innaarsussuup ataani. Tassanilu aataga nappajaagami. Tassa taamanikkut illutaarsimavoq. Uanga allamiillunga illutaarsimapput taava kuisinngitsunga suli illussaminnut isertissimariaramik. Taamanikkut Maniitsup ilernikupilorujussuuvoq. Una niuertoqarfik immikkoorpoq. Oqaluffitoqqat kangiata tungaagut Ikerasanngortarami. Aammalu oqaluffitoqqat avannaata tungaani Qeqertannguanngortarput aamma tunuata tungaatigut Ikerasanngorluni. Aammalu taanna Maniitsoq qeqqa. Pavuuna uleqqaleraangat Narsannguakkut ulukkaangami Maniitsup taanna qeqqa tamarmi Qeqertaannannguanngortarpoq taamanikkut. Nunniorneqanngikkallarmat. Nunniorneqanngikkallarami. Oqaluffitoqqat kangiata tungaagut umiatsiaarsuilluni putoqquasarput. Ikaartarfeqarami qangattasumik. Tassa meeraanitsinni ilitsoqqutarput tassa taanna. Taamanikkut kuisigiartorsimavannga umiatsiaamik taajannga Kangerlualaap qinnguata tungaa ulinngasumik ikaartarfeqannginnami taamanikkut. Oqaluffitoqqat alannguata tungaagut tulallutik kuisissimavaannga 1909-mi. Septembarip 17-ani. Taamanikkut. Tassa ilitsoqilerama, ilitsoqileqqaarnilli uissutaraara upernaat tamarluinnaqqissaasa piliniarneq aallaarsimaneq. Utoqqarsuanngornerni suli ingerlatararput tamanna. Meeraaninni. Tassa piniartussatut perorsarneqarsimavutit. Perorsarneqarnitsinni ilanngullugu. Aasami eqqissineq ajorpugut taamanikkut. Tassa una pissutaagami kissarsuutaannaqaratta taamanikkut. Aammalu qisussat aammalu qulleqarpugut ukkusissarsuarmik taamanikkut. Aalasakkat orsui tingui tassa siatsiterlugit aasami nigorsimajuartaratta orsussatut katersortarpagut. Aammalu timitai panertillugit ukiumut nerisassagut. Aasarsuaq eqqissineq ajorpugut. Tassa ukiuleraangat aatsaat arnartagut eqqissisarput. Uagut angutaasugut ukiumi aatsaat angallarissoruttortarpugut aamma piniartunngulerama. Tassa arfineq-pingasunik ukioqarlunga qajartaarsimavunga qajarakasiullunga. Tassa taamanikkulli qajaqalersimavunga. Tassalu ataataga upernaakkut atorsaanersuarmi qamaleraangat ilaanni qajalukaajuarusaartarlunga. Ilaanni qasulluinnarlunga tikikkaangama kisianni anorlersillugu soorunami ilagineq ajorpara. Ataatarput piniartuinnannguugami suinnerussingi. Aatarput taamanikkut qajartussaareernikuuvoq utoqqanngorsimagami. Piniartorsuusimasoq qajavissuaq kitaata qajarsuaq aatarsuarput. Ujuanserussingi. Taamanikkut tassa asimi perorsartuartarpugut peroriartornitsinni. Tassalu taamanikkut aasami soorlu oqareersunga. Tassa eqqissineq ajoratta. Perornerulerama quli eqqaani sinnerlugilluunniit ukioqalerama qajartorneq soorlu immerineq naakkiaqattaarnerlu sungiusariartulerpakka. Taava peroriartorninni apersortikkama qajavinngoreersimavunga makittalereersimallungalu. Tassa taamanikkulli apersortikkama aappaani naalittani pisaqartalereersimavunga taamanikkut. Tassalu taamanikkut imaappoq piniartussatut qaannat sungiusarneqaraangamik piniartussatut naatsorsuutigineqalersarput naalittani ataatsikkut arfinileraaraangami. Taamanikkulli inuusuttuaraallunga piniartuittut naatsorsuunneqalereerpunga. Naalittani taamanikkut aallaaniarneq pinerunagu naalinniarneq pisaratsigu. Anorlertillugu naalinniaannartuugatta. Nuannertaqaaq kisianni naviataartuartarpunga. Annaqqartuilluinnartarpunga. Navianartorpassuit anigupalaarpakka. Nusutsittarlungalu. Aammalu ajatsillunga ataatama 1925-mi annaateqqarluinnarpaanga aamma ajatsillunga ukiumi februaarip 13-ani. Qanoq ajatsillutit? Tassa kingullunga. Igikkaluarlunga aallartorlunga kinngugama. Taamanikkut iluamik suli makissinnaananga. Taamanikkut ukiusorsuaq anuaasattorsuugallartillugu pisinnaajunnaartunga annaateqqarpaanga taamanikkut. Pinerluttornera siulleq. Tuileqarlutimmi, aa. Soorunami tamaasa pigaakka tuileqarlungalu. Taava tamatuma kingorna makittalerputit. Suu, tassa, suulluunniit qaannat tassa atortui atorlugit, aa. Tassa piniartunngorluarama taanna anigoreerakku tassa makittarneq ilikkarpara. Tamaasa makkutigisinnaagakkit. Taamaammat sila qanoq ikkaluarluunniit angalasalerpunga taamanikkut piniartunngoruttorama 1930 tungaanut inuusuttuuninni piniartorsuartut naatsorsuussaalerlunga. Taamanikkut pisaqartaqaanga. Tassalu peroriartornitsinni eqqissiveqanngitsuugatta. Taamanikkut piliniarneq ingerlateriarlugu ukiumi uagut qaannakkut piliniarneq ingerlajuttuartarparput. Tassalu uperngariartuleraangat aamma tassa qilanaarnartoq umiatsiarput usserinissaa aallaarnissatsinnut. Kisianni tassa aallaarsimaleraangatta aasarsuaq tikitsiaannartarluta piliagut ammassappassuit piliarisarpagut taamanikkut. Tassa ukiumut pissamaatissat pitsaanerpaartaat ammassappassuit. Umiatsiaqarpugut umiatsiarsuarmik qanortaratta umiatsiarsuarput marloriarlugu panertereeraangatsigit siussoqqaarlugit aatsaat. Taava piliniarneq aalasakkanik pilersarparput. Aammalu aalasakkat tiguilu tassa orsussagut katersulersarpagut taamanikkut. Sumut katersortarpisigit? Tassa assigiinngitsut ilaanni nataarnaq aqajarorsuit panerteriarlugit, orsunik immerlugit, paavatigut qilersorlugit. Taamanikkut makku tunkit ajornarluinnaqqissaarput. Makku qallertoqarnerni soorlu Makkarina Puui, Tumaasakasiit, tamakkununnga allaat immersortarpaat. Tassa amiminermilluunniit qaasiatsumik qalleriarlugit, qilersorlugit, kuiaallillugit. Tassa ukkutissarsuaq qulleq tassa qulleraarput taamanikkut. Taamanikkut qanoq issitsigigaluarpat tassa innarlutalu ukkissarsuaq qamippat tassa nillertorsuarmiilissaagut. Ajoratalu. Kiassaateqannginnatta taamanikkut. Amernik oqoruteqarluta. Oqoruteqarluta tassa sinilluarnartut aatsaat pueqqualaaq. Ilaanni imissamaatigut qaavi sikuarlutik unnuaq. Ajoratalu. Kissarsuup kuuttorlu aatsaat tassa. Massakkulli kiassaateqassuallattullu qiulluinnassaagut. Suu. Ila. Nukatsitaani angivallaaqaat. Tassa piniartunngoruttorlunga, qajartoruttulerlunga. Piniartussatut ataatavit kisivit perorsarpaatit? Naamik. Tassa piniartutikikkunik, iinniareerunik, oqaluffitoqqat kangiani Suuloralakkut sanianiinngikkunik aneersualissapput. Uagut ilagissavagut nukappiaqqat. Ullaakkut imaattoq. Meeraagallaratta arfineq-pingasunut atualerutta ulloqeqqanut soraartarpugut. Taava soraareraangatta anaanagut kiffartuullugit imertarlutalu ilaannilu nivalluta. Taasaallutalu ataatarput tikinnissaanut kingornatigut tassa tikitsiilissavarput. Asuliinnarneq ajorpugut. Taamaallaat taaneqarunnaaraangatta arsaanneq pinnguaasarneq tassa pilerpoq. Aasami asimiileraangatta tassa uannguanik, kanissunik, oquuttanik aalasartarpugut tassa piliassatsinnik. Tikiullugillu kaniunnguanut allaat taamanikkut panertisartarpagut, igitaqarneq ajorpugut. Ataatarput pisaqarpat kisianni una tassa aavinut allaat iginneqanngisaannarput. Sumut aqajarput atugassat? Immerlugit inalukkat singeqqissaarlugit errortorlugit aqajaruilu. Aammi immertiterlugit panertillugit kukkarnaaliat tassa. Ukiut mamarluallaaraat. Suna tamarmi sillimmataasarami. Tassa qimatulivinnut iliorartarpisigit? Qimatuliveqarpugut nunap ilaani soorlu kusissanngitsunik qangattarsuarnik avataa qarmarlugit. Taamaalilluta qarmarlugit tassa qimatulivinnik pisarpagut. Tassa ukiumi tassaniikkaangamik illoqarfik soorunami qimaamilaarlugu qanippallaartinneq ajorpagut. Qituannguartarami panertut tamarmik. Ilaanni oqualaanngualersarput upernariartulernerani mamaqutigiinnartarpaat. Taava taamaalilluta pissaarukkaangatta aallerfigillattaarlugit taamaalilluta anaanat angajoqqaatta asaaruttarpaatigut. Taamanikkut ukiorluttorsuusarami issersuaq. Tassa meeraallunga eqqaamavara sikoorsuallarmat taamanikkummi peroriartorpugut 1915-ikkut eqqaani ilitserilluarpugut saarullaqanngitsorsuugami taamanikkut. Saarullaqanngivikkami. Issersuaq taamanikkut imarlussuaq pissutaasarami. Upernaakkut issersuaq qaangiutilersorlu tassanngaannaq manngoriartoq. Issi kiveriartoq. Aalisakkat puttallaasorsuusarami taamanikkut. Tamakku suluppaagarpassuillu qaleralinnut allaat puttallaasarami nipisarpassuillu taama. Itisoormiut. Itisoormiorsuit. Tassa taama ima ajortigilermat tassa saarulliit qimakkaluaramikku. 1920-kkut tikilerneranik kingumut tassanngaannarsuaq saarulliit takkupput. Taamanikkut uagut alasertarpugut qajaannannguamik usialersorluta. Tassa saarulliit takkuteqqaarmata. Ammarnagillu tunisarpagut. Majussuileraangat tulalluta. Masissuisigut imaalillugit kaaginnarlugit majussortaratsigit. Poortoqqaarnagit, aa. Ilaa naamerluinnaq. Ilaa suliarissavaat. Taava kingornatigut tisaanngormata. Taamanikkut, 1920-kkut qaangernerani. Taamanikkut tisaanngorput. Laajaqarneq taamanikkut atortorujussuuvoq ilaa. Tuna. Laajaqarneq atortorujussuuvoq. Ilaa napilorujussuaq. Tassa taamakku saarullippassuit tikiussoraangata tunisilluta laajanngorlutalu. Unnuarsuaq suliarigutsigit saarullippassuusarami. Tassa unnullartoq soraarutta nariartussaagut. Ullaakkut pingasut saniani aallarissaagut. Taava taamaalilluta eqqissivitsiusaratta. Tassa taama angajoqqaavi oqartaramik ukioq sinittalerumaarpusi. Tassa taama eqqissivitsiutinneqartarpugut massakkut naamik taamani. Tassa taamaalilluta peroriartorpugut. Taavalu qajartorlualerama piniartunngorama. Tassa upernaakkut aataat sammilerakkit. Aallaarsimaffeqarpugut 1968 missaani isorlisaqqaatigut qallunaannguit avannarlersuatigut illuliorpugut taamanikkut. Tassani saqqaata tungaani ikerisassuartukkatsigut qassuteqarpugut taamanikkut aataga nappajaagami taamanikkut allunaasaat kikitsunnguullugit ninngusoorsuugallarmata ikerisassuarmik qassusertaratta. Tassa ikerisakullassuugami natsersiutinnguanik qassuteqartaratta pingasunik qippigannguit. Tassa natsersiutinik pisaratsigit. Qanoq pingasunik Qippaat pingasut, ilersat pingasut, qipillugit tassa. Tassa natsersiutit taamaattunik ilersartarput. Tassa aataavalupassuit pisarisaratsigu. Nataarnarsuit. Nataarnaq aamma napitittarami. Eqalussuarnut allaat napitittarami. Ikerisaqqissuugami. Taanna takkigani. Uangalu qaannakkut tulaassuiuarlugu. Eqalussuit susarpisigit? Tassa tigussui. Taamanikkut tassa eqalussuarniartarput tigussui. Sikugaangat ikermi eqalussuarnialeraangamik. Uani ikkannerup alannguata tungaaninngaanniit ikkannerani aallartikkunik. Tassa sikorsuusoq ukiumi. Tassa taangaanga iterngata tungaanut allaanni ajorami sininnersuaq. Eqalussuarpassuit qallorlugit, tiguppassuit tunisaasut. Unnuamut ullorlu tamaat. Tassa unnuaqaranilu aalasartuartarput. Qimmeqarfinni neqaat qimminut nerisassiarineqartarput. Ilissimi sumut atortarpisi? Nerisarpagut aamma eqalussuit imaattoq nerpissui. Soorlu imaattarput siggukkanik pisarpaat nerpissui qaqortorsuugamik. Uuriarlugit, ulluaqalatseriarlugit, tuggarlugit, taava orsui anisaramik. Orsulissuugami nerpissui. Taava annoraaminermut niuseriarlutik imaalillugu siggorlugit ataanut qillertoraaminermi ilisillutik orsorsuit nakkaasaramik. Taamaalillutik tassa qullermik orsussanngortaramik. Siggornikorsuit tamakku mamarluinnallaaraat. Navianarsimanngimmata ajunngilluinnarpugut. Nerisarisaat. Iluaqutaasaqaat taamanikkut. Tassa Uuri kiilumut qanunnguaq akeqartaraluarnerpoq kisianni tassa akillartittuutigisaqaat taamanikkut. Aningaasannguaq taamanikkut ajornakusoortarami. Uagut teriannianngikkutta puisimillu orsuernianngikkutta. Aammalu timmissat meqqunnguit tuninngikkutsigu allamik akassarsiorfigisattorujussuusarami ukiumi. Tassa taakku kisimik isumalluutaanerusarami. Kisianni pisiassat akikitsumik meerarsuusarami taamanikkut. Massakkutut, massakkumik soorlu 1 kroniluunniit nalituupilorujussuusarami, aningaasapilorujussuuvoq taamanikkut. Taamaalilluta peroriartornitsinni soorlumi oqarsinnaavunga aallaasitaaqqaarpunga 16 kronilimmik. Paavatigut immersartoq. Sissarsiumi pisarpaat risuttakkaarsuit oqitsut paavatigut immersartut. Tassa taamaattumik qajaqaleqarama aallaaseqarpunga. Anorlersumilu iginniutigisarpara. Ilikkarlugu ajunngilaq. Tassa aallassaguma palissat soorlu ingitsigassat ingitseriarlugit, ammaloqisaaliorlugit anorlersillugu maanga kiffiartarpagut tuillitta nuilaata killinganut. Kukiusaqartaratta tassani ippilluinnarissamik. Immissagutta anori saamerliliullugu tassuuna talerpiata tungaatigut. Paassat amerlasuullu. Tassa tigusiitigaluta aallaasip paavanut mangullugulu paaviammillu toorlugu. Taamaalillugu inerlugulu seqqortaaserlugulu. Tassa inerpoq. Iissinnaanngorpoq. Timmiarsiut. Timmiarsiut. Aamma qoorortuut taamaapput. Paavatigut immersartunik qoorortooqarpoq taamanikkut. Tassa taamanikkut assigiinngillat kanngussartallillu, kanngussartaqanngitsullu aallaassit siulliit. Tassa makku qallunaat aallaassuit takkuteqqaarmata kangiatigut immersartut. Uumarinartupilorujussuusarput. Malugusunnartupilorujussuusarput. Kisianni tassa paatigut immersartut ilikkagilartuararsuugaluarput atortuaannarlugu. Taamaalillunga tassa piniartunngoriartorpunga. Piniartutullu inuutissarsiulerama tuttunniarneq ajorpunga taamanikkut. Tassa aasarsuaq piliniarneq, qisussartarneq, aammalu puisinniarneq aallunnerusarpakka. 1930-kkulli aallartimmata aatsaat tuttunniarneq sammilersimavara. Tikikkaluarparput ataatavit kisimik piniartussatut perorsanngilaatit. Aamma piniartut allat. Tassa imaattarput piniartut allat tikikkunik iiniareerunik aneersuariassapput pisattatik suliareerunik naammassereerunikkut. Taavalu ullormut piniarnertik eqqartulissavaat. Uagut tusarnaartarpagut qanoq iliortartut piniarnerminni. Qanorlu iliortariaqartoq. Tassa tamakku ilinniarpagut piniartussat. Ataatatta kisimi sungiusanngilaatigut. Kisianni tassa aatarsuarma Ujuaanut Rosingip tassa kinngusaqattaarnermut sungiusarpaa. Kinngusaqattaaleruma timinnut ingissaaq imaaliussaatit. Tassa taassuma sungiusarpaanga qajartorunnaarnikorsuulluni. Iluaqutigeqaakkalu tamakku sungiusakkakka. Annassutigisarpakka ilaatigut nalunanngivissumik. Aamma annaassisarputit nammineq, aa. Marloriarlunga annaassisarpunga. Qaannami ataatsimi annaassinikuuvunga. Aamma sikukkut, aamma qinorsuakkut nakkartoq, aamma inunnguaq piniaqatima ilaa aamma annaannikuuara Kivilersoq. Ataasiunngitsoq aamma iluaqusiisarpunga ajunaartussaagaluani. Taamaalillunga. Taanna nusutsittoq aasaammat ajunngilaq kisianni tassa makittaqannginnami ajunaartussaagaluaq taamanikkut annaappara. Taamanikkut tassa qajartortilluni suna tamaat sianigisariaqarpoq. Soorlu angalatilluta nilliasoqarneq ajorpoq ingammik aasami. Tassa ajunaalersoq nilliarpaluttoqaruni tassa nalussanngilarput pinerluttortoqartoq. Taamanikkut qajaasoqartaannarpoq uagut nalitsinni. Kisianni tassa piniartussatut sungiusagaalluta anusinngunngisaannarpugut piniarnissatsitut. Naak ilaatigut ajunaartut eqqarsarnartulerujussuusaraluartut. Uagut aamma atukkatsinni taamaalilluta aamma uagut ajunaarsinnaagatta. Kisianni una eqqarsaat pinngitsoorani uagutsinniittussaavoq ilannguagut piniutassarigatsigit. Qanorluunniit ikkaluaq piniutassarigatsigit. Anusinngussanngilagut. Ilaanni tamaviaarluta tikinniapiloortarpugut. Tassa massakkut soorlu aquuteralammik piniartorpassuit siorngaasiit naapitaqarlunga pilerpoq: Tassami tamatta uagut piniartuuvugut massakkullu. Aap, kisianni assigiinngequtaa aana. Uagut nukinnguagut kisiisa atorlugit piniarpugut. Massakkulli qasussanngitsumik aquuteralammi angallateqarpoq. Tassa assigiinngitsutaa massakkut piniarneq. Tassa illit qaannamik aallartipputit, taava umiaq, umiaaraq, pujortuleeraq, taavalu massakkut aquuteralak. Suu. Tassa sivaliugaluakkut umianik ataatagalu ilaasarpugut illulissualiaraangat. Umiaq angallatigalugu una nuannersupilorujussuaq. Assut umiatsiaamilluunniit nuannernerusarpoq. Tassa usingiarlugulu, qaqillugulu, tassa illuliutissavarput ataani pulaannassaagut. Qanoq siallertigigaluaruni tujorminarfeqanngilaq. Tassa aasamiluunniit ilaanni qulleqartarpoq ukkusissani. Iluami tarrajuusartarami. Kisianni tassa qaamarujuttarpormi soorunami silagitsillugu. Tassa tuperalugulu umiaralu angallatigalugulu. Taamanikkut. Tassa taamanikkut taamatut ingerlajuartarpugut ukiorsuaq. Nutaanngoriartorneq eqqaassanngikkaanni. Tassa kalaaliulluni taamanikkut aasaq ukiorlu assigiimmik suliffiusarput. Eqqissivitsiusarpugut. Tassalu piniartunngorama pisaqallattaartuartarpunga. Aammami tassa taamanikkut piniartunngolerama ataatama oqaasia puiunngisaannarakku. Eqiasuitsoq, nikallujuitsoq. Taanna pisassaata ornittarumaarpat. Taamaappoq. Massakkut tassa meeqqannut taanna anittuartarpara. Nikallujuinneq qanoq pisatsigigaluarpat puisi sumiinnermini oqarnavianngilaq. Uagununa qinigassarput, uagutsinnut aggernavianngilaq. Uagununa qinigassarput. Taama inuusariaqaraluarpugut. Massakkullu utoqqarsuanngorlunga suli piniartutut inuutissarsiortuarpunga. Nunaqqatinnut, inoqatinnullu nanortuisuujumannginnama pisinnaatillugu. Suli pissarsisarpunga. Tassa aamma sumiiffiit ilikkarsimassagakkit. Tassa piniarfiit, piniartunngornialeratta ilinniagassarpassuaqarpugut. Soorlumi qajartorneq, piniartunngorneq ilinniagassarpassuaqarpoq. Nunat tamaasa ilisimasariaqarpagut. Puisit assigiinngitsut piniarnerit tamaasa ilikkarniartariaqartarpagut. Sila qanoq issusia. Tamakku tamaasa ilinniartariaqarpagut. Ullut ilaat anorlilersinnaanersoq imaluunniit anorlinngikkallarsinnaanersoq. Tamakku tamarmik ilinniartitaapput. Kisiannili tassa qajarpassuusaraluarput soorlu 1908-migooq Maniitsumi qaannat 64-iusimapput. Tamarmik piniartuunngillat. Taamanikkut angallateqannginnami umiaasakkunnik qajaannannguit aalasartuusarput. Aalasarnerinna inuussutissarsiutigisarpaat. Taamanikkut Naalagarsuit qassutilissuugamik aataarpassuarnik pisaqartaramik. Tamakku kommunip pigaangamikkit ilai akikitsuararsuusarami aataarsuugami. Tamakku aalasaannartunnguit amissaannik tunisarpaat. Taamaalillutik imminnut ammitseqqittarput. Tassa taamanikkulli piniartutut inuutissarsiulerama pisaqartartaaluttarpunga. Taamanikkut atuagalliutinut ikkunneqartarput illoqarfinni nunaqarfinni pisaqarnersaasut. Taava 37-mi Maniitsumi pisaqarnersaavunga. Ukiup kaajallanneranut puisinnguani 80 angusimagakkit. Taamanikkut. Pisaqallattaartaraluarpunga naatsorsorneq ajorakkit. Tassa taamanikkut tassa taamak piniartut nakkutigineqartigaat. Tassalu 1930-kkut qaangilernerani tuttunniarneq aallartippara. Paasilerakku aamma ukiumi issersuarmi tuttut amia qanoq atorfissaqartigisoq. Soorunami piniartunngoruttorama tuttunniartartut tuttut amiutaanni pisarpugut. Alersissatsinnik, qajartuutissatsinnik. Ukiumiluunniit qajartulerutta iluaguuginnaassaagut. Ilaatigut timmissanik qajartuuseqartarpugut erisakkanik timmissaami amiinik. Kingullermik piniartunngoruttoramali norraa amiinik qajartuuseqartarpunga. Kisianni tassa ataatama oqarfigisarpaanga: Qajartussagaangavit ukiumiluunniit salavallaassanngilatit. Salassanngilatit. Annaanniagaqalerluni atisakillisoornartortorujussuugami. Sunaaffalumi taamaattoq. Aamma qajartussalluta aallarutta nalunartorpassuit aqqutigisassagut nalugatsigit oqartarput: Neqeqqaarlutik allassaatit. Tikinni ajulerluta arlaannik unnuigutta tuminngusorujussuanngortussaagatta. Taquaqanngisaannarpusi? Taquaqanngisaannarpugut. Sinittariartinnata. Sinittariaraangatta aatsaat sillimmateqartarpugut. Tassa ukiumi ilaat ataatsimik naveerluinnarnikuuvunga asimi issittupilerujussuaq januaarimi tikinni ajulerlunga unnuinikuugama. Taamanikkut qiungajavippunga. Pisatarissorsuugaluarlunga 30 angullugu issittorsuugami taamanikkut. Aqaguani silarlulersimammata sikorsuaq aseqartarpoq sikuarsuarmut tikinni ajulerlunga. Tassa aqaguani anorlulersimammata tikippunga. Taama navianartartigaaq. Sikuarsimasumimmi qajartorneq uloriananngilaa? Qaannat amia alissinnaammat. Tassa taanna ulorianartua. Kisianni tassa siku qaqissaaleraangami ulorianannginnerulersarpoq. Qaqissaanani siinniarlugu mattulallunilu siinniaraanni ammi taakku nungullariartulersarami. Tassa ulorianaqutaa. Taamanikkut ajunaassagaluarpunga utimut saariasaanngikkaluaruma. Siku qaqissaananilu. Ataasiarnanga tassa tikinniapiloortarpunga. Annertusukkut nuuatsigut, samuuna uiffaat nuuatsigut, samuunalu Maniitsup karratigut tikittarpugut ukiumi sikuarsuaq. Sikunialeraangat. Taamaanilluni ilaatigut imaattoq. Nuannersuinnaaneq ajorpoq. Tikinniapiloortarneq. Ilaannilu anorersuarmut. Kisianni tassa piniartunngorluarama imaatillugu saperngukulasuunnginnama. Taamanikkut annaassagavit qanoq iliorpiuk annaassat? Tassa imaappoq taamanikkut upernaakkut anoraasatsillugu akuilisaannaagajuttaratta ugguuna killittunik tuileqarata anorlersillugu aatsaat tuillisaartaratta. Naalikkaluarluni qinngummersilluni kinngummat. Qaninnerugakku qajaqatikka ungasissutit marluk. Erniinnaq tikikkakku makitillugulu. Nuna ungasissorsuunngimmat. Immassimasorujussuugami qajaa pukkilereerlunilu. Taava avatara pullariinnarlugu sillimmatissariakkumi. Qaannannut paatai tigoriarlugit, ikaaqqusiuteriarlugit, taqqannullu qilersorlugu nunamut kalikkakku. Tassani ukiunnginnami issittorsuunnginnami annaapput. Atisavit ilaa atitippigit? Suu, taava? Atisama ilaa atitippakka. Taamaalilluni annaassiniartariaqartarami. Ukiumi suli ajornarneruvoq taamaalissallugu. Taamanikkut ataatama annaateqqallarmanga 1925-mi. Sermeq qaani atisaajarmanga pisinnaajunnaarlungalu tassa nuanninngitsorsuaq. Atisaarukkama sermeq qaanillunga. Anorleraluarpat qiussagaluarpunga. Taava ataatavit atisami ilaa? Atisami ilaa. Uangalu kinngussussuakka siggorlugit nammineq atillugit. Sooruna tassa ullut arlaqalermata maannini tamarmik qeraasernikut katagarput aamma. Ataataga ilungersungaarsimagami taamani. Taamak ilungersornartigisarpoq piniaqatini annaassiniassalluni ukiumi. Aasami allaaneruvoq ilungersorneraluarluni issittorsuunnginnami ajunnginnerusarpoq. Naa ilungersornartaraluarluni.